مشاهدينا الكرام، أهلا بكم في حلقة جديدة من العين الثالثة. إن لم تعتقل بسبب الخادمة فستعتقل بسبب الضرائب، وإن لم يكن فلأي سبب آخر. هذا ما قاله حميدان التركي أثناء لقائنا به. فلماذا كل هذه التهديدات والملاحقات الأمنية؟ أو بعبارة أخرى، لماذا هو بالتحديد؟ أسئلة كثيرة تلك التي طرحناها عليه عندما التقيناه داخل السجن الأمريكي، وهذه هي المرة الأولى التي يسمح له فيها بمقابلة تلفزيونية معنا من داخل السجن. تعالوا نتابع معا الجزء الثاني والأخير من قصة السجين السعودي حميدان التركي. بعد 11 سبتمبر تكلموا وقالوا احنا والله في تقريبا حوالي 3000 أو 4000 شخص راح نقابلهم ويعني ناخذ معلومات منهم ومدري ايش وكذا. فالزيارة الأولى كانت تحت غطاء مثل ما قلت لك الزيارة الاجتماعية، لكن بعد تقريبا بكم أسبوع أتاني شخص معه أسئلة محضرة، يعني فوق 40 سؤال. يعني فجاء لمي قال أنت من ضمن 3000 شخص اللي احنا نبغى نقابلهم ونبغى كولورادو بشكل عام؟ لا في أمريكا بشكل عام. I don't think there's any question that Mr. Al-Turki was a person of interest to the FBI. He knew several people personally who had been involved in terrorism. That's all I'm able to say. I don't know any such thing. There isn't one piece of FBI document that says that, and I don't think the Attorney General knows what he's talking about, honestly. He was never involved in this case. He just doesn't know what he's talking about. There is no connection to terrorists whatsoever. The fact that there are separate prosecuting authorities here should be, I think, reassuring to the people of Saudi Arabia that the case has been evaluated completely independently. In terms of what, if anything, the FBI had concerns about Mr. Al-Turki, I know nothing of that. It has no bearing on me. There was very strong evidence that they wanted him for a long time, and that they were looking for ways to get him. There's no question about that. He was asked to work with the FBI? Right. He did. He was asked to do that. Right. And he wouldn't do it. أنا بالنسبة لي أمامي شيئين، أمامي خيرين: أن يكون خاين البلدي وأكون خاين للمجتمع الإسلامي، أو أني أتعرض اللي يعني بيسوونه لي. بالنسبة لي أنا كأي مسلم أصلا عنده كرامة، وكأي شخص يعني طبيعي أن يكون عنده كرامة، يعني أن أهان ولا أكون خاين. بعد اتصالات عدة وانتظار ليس بقصير، سمحت لنا السلطات المسؤولة عن إدارة سجن لايمون في ولاية كولورادو بلقاء النزيل حميدان التركي، بينما لم يسمح لنا بالتصوير داخل الزنزانة، وطلب منا أيضا ألا نصور السجن من الخارج لأسباب أمنية. كان هذا اللقاء آخر ما تبقى لنا من محاولات لكشف الستار عن واحدة من القضايا التي يقول الكثيرون في السعودية إنها تعكس مدى تراجع العدالة الأمريكية في الآونة الأخيرة. حميدان التركي آثر أن يلتقينا في وجود أحد محاميه. أسئلة كثيرة تدور في خاطرنا ونحن نلتقي الرجل الذي يقول الرأي العام السعودي إنه لم يتحرش جنسيا بخادمته الأندونيسية ولم يسرق أموالها كما اتهم، بل إنه ضحية تبعات أحداث 11 من سبتمبر، وإنه يقضي 28 عاما وراء قضبان السجون الأمريكية لأنه سعودي مسلم. المحاكمة كانت مهزلة بما تحمل الكلمة من كل معنى. أنا ما أبغى منهم يرحموني، أنا ما أبغى منهم أي رحمة، ما أقول لهم والله تعالوا سووا لي كذا وسووا كذا. لما تحاكموني حاكموني بالجرائم اللي تتهموني فيها،
اللي حصل في المحاكمة والله مهزلة، لا كانت محاكمة عادلة، كانت محاكمة للحجاب الإسلامي، كانت محاكمة للتقاليد الإسلامية، ما كان فيه أصلا يعني تعرض. هل في أصل؟ أولا ما في أدلة حسية، ما في أدلة حسية. القصة التي روتها الخادمة أكثر من 12 مرة في سجلات المباحث الفيدرالية نفت أني تحرشت فيها جنسيا. مقابلات مع أخصائيين اجتماعيين، أكثر من يعني 20 مقابلة مع أخصائيين اجتماعيين تقابلوا معها وكلها تنفي أنه أحد آذاها ولا أحد سوى لها شيء. مقابلة مع قنصليتها نفس الشيء، ما أحد سوى لها ولا أحد كذا وكذا. فأثناء المحاكمة كانت يعني استفزاز للمشاعر. لماذا تقول قضية سياسية ولماذا أنت بالتحديد؟ والله يا أخي اسمع، أنا نفس جوابي لك بالنسبة للسؤال هذا، لماذا أنا بالتحديد؟ يعني هذا أيضا ما أعرف جوابه، وأنا أحب أني أعرف الجواب مثل ما تعرف أنت، لكن أعرف أنه الحمد لله يعني الله سبحانه وتعالى يعني أنعم عليه أن يخدم المجتمع الإسلامي وبطريقة إيجابية. وللأسف أنه بعد أحداث 11 من سبتمبر خاصة أي إنسان على الساحة الإسلامية سواء كان بمركز إمامة أو رئاسة أو يعني إدارة للمراكز الإسلامية، واللي هذه كنت أنا أفعلها لأنه ما عندي حاجة أخفيها. هل أزعجت نشاطات حميدان التركي الإسلامية والدعوية السلطات الأمريكية؟ وهل كانت واشنطن حقا مهتمة بمتابعة ملف حميدان التركي، ولماذا؟ هل هي دار البشير التي يمتلكها؟ هل كان هناك ما يدور في الخفاء ولا يعرفه إلا الأجهزة الأمنية الأمريكية؟ جاءت زيارتنا إلى دار البشير من دون ترتيب مسبق بعدما لم تنجح اتصالاتنا من أجل تحديد موعد. تجولنا كما شئنا واطلعنا على ما في المكتبة من كتب ومطبوعات. عادت التساؤلات من جديد. لماذا كان حميدان مراقبا منذ عام 95 كما يقول هو؟ وإذا كان لحميدان ارتباط بأناس لهم علاقة بالإرهاب كما يقول المدعي العام لولاية كولورادو، فهل يصل الأمر إلى تلفيق تهم وتدخل أطراف عدة، والأهم من ذلك كله الزج به في سجن لمدة طويلة؟ فهل هي حقا تهمة تحرش جنسي، أم ارتباطه بأناس لهم علاقة بالإرهاب، أم كلاهما؟ He knew people with relations to terrorist activity. Is this true? I said that, yes. Yeah, you said so. That's why FBI was involved in his case. Was interested in it. That's an interesting comment. We were trying to get them to the federal authorities to say that and to establish that was the basis for their prosecution, but they said no, the terrorism has nothing to do with this. And we were trying to get all the evidence about what their terrorism investigation amounted to, and we never could. You never could. Nobody. Did you ask for an FBI to testify? Do you have this Yes. right? And did you ask him in this trial to testify? We did not have sufficient information because we had made a request for all their investigation, and that was denied. Obviously, the FBI were witnesses because they had gone into the house, they had gone into the bookstore, they had conducted the beginning of the investigation. Now I have to write a letter to the United States Attorney and say, please, may I have this person be a witness? بالنسبة يعني الاختلاق واضح، يعني سواء من إدارة المباحث الفيدرالية أو من الأخت زليخة، وأنا لا زلت أسميها أخت لأنها مسلمة. بالنسبة لي أنا آخر معرفتي بها أنا وأهلي أنها لما كانت عندنا، ولما كانت عندنا كانت كأحد بناتنا، ولذلك يعني هذه تاريخ معرفتي بها. بعد ما تتغيرت يعني بعد جلوسها مع المباحث الفيدرالية وكذا، الله أعلم بنوع الضغوط اللي حصلت. Well,
Yeah, that's right. She was put in a shelter where she didn't know anybody, had no way of communicating with anybody, and the only people she could communicate with was the FBI. That's why that was the problem. The FBI had total control of her. She didn't know where to go, she had no place to turn, and so they, over the course of months, exerted their pressure on her and were able to get her to say what they wanted her to say. That's the second thing that they don't know, is that the young woman spent very little time in custody, less than 48 hours. She was granted a personal recognizance bond and chose to live in a women's shelter rather than returning to the Al-Turki household. Then you said that the trial and the charges against him of sexual abuse has nothing to do with this. Absolutely. The defense attorneys cross-examined her and says, isn't it true you're just, you know, saying this because the FBI is making you? And they all took that into account. She was a very surprisingly effective witness. حتى الخادمة نفسها الأسئلة التي سئلت بعد ما سلمنا التحقيقات اللي حققت معهم في أول الوقت كانت أسئلة مباشرة. هل هو إرهابي؟ هل عنده إرهابيين؟ هل إنه يجتمعون عند اجتماعات خاصة؟ وين يحط الأسلحة حقته؟ وين كذا وكذا وكذا؟ وبعدين سألوها يعني سؤال مباشر نفس في نوفمبر، يعني في نفس اليوم اللي اعتقلنا سألوا قالوا هل تحرش فيك جنسيا؟ فطبعا ردت عليهم الخادمة لا. The Attorney General never talked to anybody. He wasn't even there. He got involved in this for political reasons after the trial was over. He was never at the trial. He never met Miss Alib. He never met these other women. He never met Mr. Al-Turki. He never met the FBI agents. He had nothing to do with this case. He just got involved for political reasons after the trial. A lot of people don't believe the story because you said, they say that you only listen to the maid's account. Well, that's because Mr. Al-Turki wasn't talking. I mean, he wasn't up there saying, no, it didn't happen. لماذا لم يدلي حميدان بشهادته في المحاكمة؟ هل هو حق من حقوقه الدستورية؟ قرر محاموه التمسك به كأسلوب عمل يخدم قضيته؟ ولكن هل بصمته هذا أثار ريبة المتوجسين من بعيد أو قريب بأنه ارتكب مثل هذه التهم؟ This is not true. This is a distortion. I mean, people, the Fifth Amendment of the U.S. Constitution says you do not have to testify if you do not want to. And often it is better not to testify. So I've represented for 30 years, I've represented people, often innocent people, that choose not to testify because it sometimes is hurtful to testify. And here's why. Mr. Al-Turki is a man whose English is his second language. He speaks with an accent. There is discrimination in the United States against people that speak with Middle Eastern accents, especially Muslim men, and we were concerned, his attorneys were concerned, that if he got on the witness stand and spoke with an accent, that there would be greater prejudice against him. And so we chose to not have him testify. And it was, I mean, he agreed with us, but it wasn't so much his choice as the attorneys recommending to him that he should not testify, that we think we can win this case without him testifying. So it shouldn't be taken as sort of a weak point in defense. Not at people all, would say, not if at you all. had nothing to hide, why didn't you talk? Yeah, no, I think that that is really unfair. The reason they didn't talk, because the government has the burden of proof. Mr. Al-Turki never, or at least his family, never acknowledged in Saudi Arabia that he did not testify. Now, in the United States, you have the absolute right not to testify. And the jury's instructed it can't be held against you. But I have to tell you, when I revealed that to lots of people in Saudi Arabia, including the king, the crown prince, they were surprised at that, because in most other judicial systems, there's an inference that can be drawn from your refusal to testify. You know, this woman was accusing him of these things, and he declined to testify under oath in the trial.